Пӧсь вераськон ӝутӥськиз туннэ ваньмаз ик площадкаосын. Нимысьтыз пусйымон кыкез: со кивалтэт но граждан общество но финн-угор но самоди калыкъёслэн кылъёссы но лулчеберетсы. Анай кылъёсты дышетон амалъёсты ӵемысь ӵекто кунгож сьӧр тодосчиос. Кылсярысь, туннэ выльысь верамын вал «Кыл кар», «Языковое гнездо» сярысь. Озьы Финляндиысь саамиос, пе, ужысьтызы кошкыса ик анай кылэз тодӥсьёс дорын ар ӵоже уло. Туж секытэн син азе пуктыны луэ та амалэз дорамы. Валамон, трос докладъёсын вераськон ӝутэмын кылъёсты утён сярысь. Тросэз соос пыкисько ЮНЕСКО-лэн кылъёсъя атласэз вылэ. Соя Россиысь тросэз финн-угор кылъёс бырон калэ вуэмын. Котькуд, шуом, статистикаын вань аслаз погрешностьёсыз но, и куке асьмеос кыӵе ке но огъясь информация бичаны тыршиськомы но, сое вераны калыкъёслы тыршиськомы, асьмеос лякъё шобретэз кадь со информациез бичаськомы, нимысьтыз сыӵе мур-мур эскеронъёс та ласянь асьмелэн огъя эскеремын ӧвӧл на, малы ке шуоно, куке асьмеос нимысьтыз кыӵе ке проблемаез басьтӥськомы, вань методика луыны кулэ одӥг кадь асьме элькунамы но, быдэс Россиын но, быдэс дуннеын но, шуом. Россиын улӥсь финн-угор калыкъёсъя нимысьтыз вераськон. Соослэсь кылъёссэс но лулчеберетсэс утёнъя трос юанъёс пусйиз Эстонилэн президентэз. Ми бадӟым калыкъёс, юрттыны кулэ пичи калыкъёслы, верамын вал Тоомас Хендрик Ильвеслэн докладаз. Малые и уникальные финно-угорские народы самоедцы нуждаются в защите, в поддержке больших и сильных. Честны мы и в своей тревоге за сокращение численности финно-угорских народов и говорящих на финно-угорских языках в России. Это наша общая тревога за свою идентичность, которая была бы намного беднее без финно-угорских народов России. Но Россиын улӥсь финн-угор калыкъёс берло дыре асьсэос но асьсэды бадӟым будэм калыкъёсын шӧдо. Пичи вын-сузэръёслэн интыенызы соглаш ӧвӧл. Россия и наши делегаты открыты для равного и достойного межкультурного диалога. Диалога, в котором нет больших и малых финно-угорских народов, но в котором есть уважение чужого мнения и знание исторической правды, а не её фальсификация. Уго бадӟым Россиын ог-огдэ гажаса но бадӟымъяськытэк улыса гинэ гань-гань но шукыръяськонтэк улон луыны быгатэ. Нош лыдпусъёс сярысь верано ке, та дырлы кунын 24 кылъёсын школаосын дышетскон радъямын, эшшо но трос 74 кылъёсты тодметэз сямен дышето. Соин но асьмелэн выжы калыкъёслэсь кылъёссэс утён но азинтон ӧрын сюресмы асьмелэн, асьмелы тупась луыны кулэ, пусъё конгрессэ лыктэмъёс. Асьмеос бадӟым Россиын улӥськом. Соин ик со модель, кудӥзъя уло со государствоос, со асьмелы уг тупа. И соин ик мынам туж уг поты вал, та конгресс мед луоз сыӵе ужрад, кытын асьмеос ог-огмылы тушмон луыса кошком. Мынам туж уг поты вал, чтобы асьмеос татын кин вылӥегес, кин улӥенгес, кин бадӟымгес, кин пичигес, кин визьмогес, а кин визьтэмгес, со сярысь вераськон медам луы кадь. Конгресс ужзэ азьланьтэ, 17-тӥ инвожое йылпумъянъёс лэсьтэмын но резолюция кутэмын луоз. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.